Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tapahoma dirita di adopani debata, tapukama parminggota martangi yang nahoho mahita. Amin. Tapuji matuhata siap buku di nomor 10 alu, ayat sada 1 ayat 3.
marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natuma palangit dohot tano, amen. Sai manatap-natap do matak kutuho, namarhabangsa di Banua Gijang, idama, songon mata ni akka anak somang, tutangan ni idu somang na sida, songon mata ni naposo boru-boru, tutangan ni sorangan na sida, songon ido mamereng matata tu Jahoba de batata, paima asi rohana dihita, haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami nadi Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disigai aka ulau nusi bolisi, sai padungo mahami, marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanah on, pai masahat hami tuhangaluan na sora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songesika nipatik di mingguta sadarion di enet sian 5 Musa 4 ayat 20 sia. Alai ia dilului hamu olat ni Jahoba debatamu, sajupang do ibana, molotung dilului hamu ibana sian nasa rohamu, dohot sian nasa ate-atemu. Ido sahatna tong rap mangidogo mahita sian debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahombar tu pati mi. Amen.
Tatopoti madusata tuadopan debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, para siroha nasumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa nadangolon, ro tujoloni habangsa habadiyaumi, manopoti jala mengangguk ko dosa nami. Maca jojot huarsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahanan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugunami. Nang dongan nami dang doso diri nami hubain hami. Dibaheni tamador rimasammu hami, jala uhumamu hami tuhamatean saleleng nilelengna. Alay na mapurus mahami nuaing tu asini roham na gudangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dot alani guarmu na badiai. Ali Tuhan say asima roham dihami, halak na dangolon. Amen. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aluja jala na sorat. Hupasonang pehamu, buat hamu ma augak kutu hamu. Guruhon hamu ma sian au. Ay nalabok doau jala na serep maroha. Asa dapotan hasonangan todimu. Ay labok do augakku jalan yang doot na hupa persaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tuhan,
Hatani dia bata nagabi epistel di minggu tasadarion di enet sian Heber 10 ayat 10 sia 1 ayat 25. Tajaha mamarsika soring di ayat parpudi ayat 25 rapita majahasa. Atong alea kadongan adong do dihita hiras niroha lahobongot tu bagasan na badiai di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalam nai baru jalan mangolu sian rimbe-rimbe ima daging nai. Jala adong do dihita malim na bulun si gom-gom bagas ni debata. Iba ini tada poton marohan sitong di bagasan hagogok ni haporseao dung diurasi rohata unang benisol-soli panggora ni rohai hita jala dung diburi dagikta dohot aik na ias. Momos mata tiop pakirimon natapahatopoti ay hapos ado na marbaga-baga hosa. Masyatoan mahita, masih pajujuan tu haholongan, dohot tu aka ulaw na denggan. Rapita, unang katadikon panguota iyan, songon na hinasamalhon yak kanadeba, tung marsa paingoton mahita, dalalam kumansikian, alalam junok di idahamu hari. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jalan apiopsa. Amin. Tidak kemah haporseao tai, songon na hina tidak kon hidongan tasa haporseao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabean sia todi porbadia, adorang soahubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit
di panghuman di silatus, amate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tu banotoru dung ditanom, na mulak mangolo diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahun siya munde bata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolo dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panyala Kristen akan na badia, doho dihasisani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, doho dihangoluan na sora suda. Amen.
Dikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 8 Maret 2026, Warta Jemaat. Ombartu haputusan ni rapot Huria tanggal 7 Februari 2026, taringot tu efisiensi penggunaan kertas,
Mamuka Minggu tanggal 1 Maret 2026, Huriata HKBP Rawamangun, dang bepatu paharotas tikting tu akka ruas ni permingguan. Ruas ni Huriata boy mama mengakses warta, marhite barcode, warta digital, di pintu masuk gereja manang diganup hudulan nabe. Jalaboy do marhite web HKBP Rawamangun. Partangyangan wik. Rabu 11 Maret 2026 masuk pukul 10 siang wib. Parjolo wik Pulau Mas Kampung Baru dibagas ni keluarga George Andi Walter Sibuya, Ellen Rumintang Borusiahaan, alamat Jalan Batu Sulaiman nomor 2 RT 0101010 Pulau Mas. 2. Wik Pisangan Gading Raya, dibagas ni keluarga Mangapul Sibarani, Situa Herdina Boru Neborhu, alamat Jalan Gading Raya Gang Gading 2 RT 004 014 nomor 30A, Pisangan Timur, Jakarta Timur, Inganan Pertangyangan, Ruang Sinantam. Wik Gangkana, dibagas ni keluarga Nyonya Tambunan Borusiahaan, alamat Jalan Rawamangun Muka, Selatan Gangkana, nomor 30 RT 00 Sia RW 015, Inganan Partangyangan di Ruang Timotius. Wik Rawamangun Sada, dibagas ni keluarga Nyonya Natigor Pesiahaan Borusi Tanggang, alamat Jalan Kelapa Kuning 4 Blok Sada nomor Sada Pondok Kelapa Indah Permai, Manang Bilimun, Jakarta Timur. 5. Wik Kelapa Gading, dibagas ni keluarga ASM Panjaitan Borusi Naga, alamat Jalan Kelapa Puyuh 4 Blok KC nomor 2 Kelapa Gading, Jakarta Utara. Kamis 12 Maret 2026 masuk pukul 10 siang wib. Parjolo wik balap sepeda, dibagas ni keluarga Situa Nyonya Sitompul Ronaida Boru Simatupang, alamat Jalan Kayu Jati 5 Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Wik Utan Kayu, Kayu Manis, dibagas ni keluarga Haji Pakpahan Boru Sianturi, alamat Jalan Duren nomor 32 RT 04 RW 09 Utan Kayu Utara, Jakarta Timur. Wik Kayu Putih Kapling Polri, dibagas ni keluarga Tony Sirait Situa Boru Tambunan, alamat Jalan Kayu Putih Timur nomor 4 RT 06 RW 08 Kayu Putih, Jakarta Timur. 4. Wik Jatinegara Kaum, dijabuni keluarga Situa Radut Sinaga Derita Dolok Saribu, alamat Jalan Raya Bekasi kilometer 10 RT 003 RW 07 nomor 30 Jakarta Timur. Perubahan liturgis Manang Janji Pengampunan Dosa. Hombar tu hasil rapot Huria HKBP Rawamangun 7 Februari 2026. Mamuka Minggu Sadarion 8 Maret 2026. Di acara parmingguon di nama Nopoti Dosa Manang Nasaat Teduh, dohot baga-baga hasesaan ni dosa, dang beadong interlut Manang Nasaat Teduh. Sipul manopoti dosa langsung diuduti tu baga-baga hasesaan ni dosa. Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin Sia Maret 2026 masuk pukul 10 WIB di Patupado Konven Pendeta di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta
Maringanan di HKBP Resort Kebayoran Lama. Sude Padita do Diakonis Bibel Pro dohot ina sarpat asamat dohoti kompen i. Mutasi pendeta. Hobartu surat haputusan pimpinan Eporus HKBP taringot mutasi Padita. Pendeta Joni Rumahorbo STH, Pandita Fungsional HKBP Rawamangun, Gabe Pandita Fungsional Resort Jakarta, Maringanan di HKBP Pondok Bambu, Minggu pagi, Distrik 8 DKI Jakarta, Jala Pendeta Sonta Priska Borusiahaan STH, Pandita Fungsional HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi, Gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta. Minggu 15 Maret 2026 dipatupa do acara pangojak kononi Pendeta Joni Rumahorbo STH di HKBP Pondok Bambu, Minggu pagi Resort Jakarta. Jala acara paborhaton Pendeta Joni Rumahorbo STH dot pangojak konon ni Pendeta Sonta Priska Borusiahaan STH dipatupa Minggu 22 Maret 2026 di Parmingguon pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Sipul Parmingguon dipatupa Doramatama di Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Di acara paborhaton Pendeta Joni Rumahorbo STH Minggu 22 Maret 2026 di Sude Parmingguon tapasahat doha moleteota marhite amplop na pinarade ni Huriata di pagkabuasyon nasida na sa lelengon di Huriata jalaboy do di transfer to rekening Bank BRI 0 sia onom pitu 0 sada 0 tolu 42 walu pitu 5 tolusia do rekening Bank Mandiri di 006 00 sada 44 20 545 atas guarni Pendeta Joni Rumahorbo STH. Ibadah gabungan seksi Paropuan Huria Senin 9 Maret 2026 masuk pukul 15 WIB di patupa do ibadah gabungan seksi Paropuan Huria ibadah gabungan ini pertukaran pelayan firman HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Minggu sadarion 8 Maret 2026 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di patupa do pertukaran perjamita. Sude Padita HKBP Rawamangun marjamita di inganan na nitutuhon ni distrik. Jalana marjamita di Huriata HKBP Rawamangun. Tongdo ditutuhon distrik. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupa amplop. Ima pilihan khusus laho manopang program kerja dot operasional kantor distrik. Amplop dibagihon di pintu masuk gereja. Jala di pasahat Matu Poti Sipul Parmingguon. Jadwal perjamita boido dijaha di warta digital manang di web HKBP Rawamangun. Pasahaton bingkisan lebaran. Hobartu program dohot anggaran tahun 2026, Jumat 10 Maret 2026, Maringanan di Timotius patupatama pasahaton bingkisal Idul Fitri, manang na lebaran tu warga na adong di sekitar gereja dohot gedung Sinantam. Ruas Nagok, Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Nagok sahalak na poso, Junifer hamonangan si hotang, gabe ruas Nagok alanunga marguru sa lelengon. Tikting naeng marbagas, tikting paduahon, naeng majalo pasu-pasu parbagason,
Renaldi Yosua Siagian, ruas ni HKBP Rawamangun uik Kampung Ambon, anak ni Amata Situa Pramel Siagian, tubuh ni Inata Asmida Borusi Manjuntak, Dohot Orwana, Imelda Putri Jelina Borusi Manjuntak, ruas ni HKBP Rawamangun uik khusus, Boru ni Amata Jainal Abidin, tubuh ni Inata Luciana, Pamasumasuon hari Sabtu 14 Maret 2026 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatta mana mama sumasu nasida gabe parsaripeon na denggan di tonga-tongata tarlumobi ma di joloni tuhatta. Ruas na modding. Na di hari Selasa 3 Maret 2026 nunga jumolo modding salak ina Tiambun Parbunti Anna Borusinambela, umur 83 tahun, tinading ni Amata Washington Bismarck Tambunan almarhum, alamat Jalan Jati Barang Sada nomor 26, Kelurahan Jati Jakarta Timur, Wik Pulau Asam, kemudian Kamis 5 Maret 2026 di TPU Wanajaya Cibitung. Tuhatta mana mangaleon gogo dohot pangurupion di keluarga natina dikonna. Pilihan dohot akka udut ni buah-buah tajahama di warta digital naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu pauta bain sangap di guarna. Songonima tikting di huriatta minggu sadarion.
Tua manang tolu halak pehamu, Pugu mari tegoharna, Tuhan ta Yesus di tengah-tengahmu. Haleluya, haleluya, Damene debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marihita saluhut na kamang kainang. Adorakso tatangihon hatani Tuhata, raunedo patadahunokku diriku dison, atik penungatar surat di warta, nama Dok Yahami Padita Albert Manalu, natongon makubasi huriatan waing di HKBP Resort Pondok Lapa. Inata pardijabu tongdo partohonan Bibel Pro boru hutapea meriliana boru hutapea. Di pasu-pasu Tuhan tadi kami opak danak tulu mai bidan sada tetara paropuan tulu sada bawa jala paropuan na tulu kamar kamulia sude paropuan na parjolo markamulian tu marga manurung nasida tinggal di Cawang. Paropuan na paduahon markamulian tu marga Pasaribu. Nasida tinggal di Pondok Kelapa. Paropuan na patuluhon markamulian tu hutani si Donald Trump. Philadelphia, USA. Saya dope pahopu di kami sian boru nomor 2 Felicia boru Pasaribu. Jala bawa nasasadai dang dope manguli. Sayang gia madapok naroka namu sesiar rawa mangunon. Akamang kainang imajolo partinadan angguau ngajuju tuson atik pe dang marhite-hite par minggu nasongonon. Alai moladong kegiatan distrik. Sai dohot duau bakat ditiki paborhaton padita resota mangula tu HKBP Sudirman Medan audo majahahon eskanasida. Alani sahelinai horas marihita. Moliati madi debata nuaing tapai hutihut makatani Tuhatta natar surat di buku naparjulus ada kronika bidu 22 mamukamai sianai saplopat sahat rodi ayat 10 sia. Songonom makatan itu kata takas mata pai hutihut. Jala idama di bagasan kasus sapi au nasai laon nungahu pada dihia di joroni jahuba 100.000 talenta sere. Jala 1 juta talenta perak. Yang goto baga doh bosi dang dapat lebih bangun di bain hina gudangna. Toleh kaparhau dohot batu nungaku parade ikut tabammu dope tusi. Aku ni macai toro pakka tukang diho. Akka padadak batu. Akka tukang batu dohot tukak kau. Dohot torop halak napadde di ulaon meragam-ragam. Taringot tu sere perak tobaga dohot bosi dak kabilangan gudangna.
tole hehe maho jalaulahon sai donganan di Jehovah doho dungi di doko si Daud masaluhut idut Israel asa ditolongi na sida si Salomo anak nai ninama da Jehovah di batamuna madongani hamu jala mardame hamu humali yang dibain ainunga pola di pasahati bana akai sini tanoi tu bagasa tangakku jalanunga patu tanoi dia dopan di Jehovah dohot dia dopan ni bangsona atong padiri hamuma rohamuna dohot hosamuna mangaluli Jehovah de batamunai jala hehe mahamu lau pauliho ninganan nabadia di Jehovah de batamunai asa masuk binoan poti parpadanan di Jehovah dohot ula-ula ni debata akan nabadiai tu bagasan joro si Paulion di guarni Jehovah ima yang go sahatna akamangkay nang hirasota hilalado pardalanan di partikian talumobi di tonga-tonga ni parhuriauta naong mamongoti 4 minggu pasyon jala tulunay minggu pasyon si Ayahatta sahatu puncak si taonon itu hatta Tuhan Yesus marhitena somal sa taguari Jumat Agung nunga tulu minggu tabulus pa 4 minggu sadarion mulai minggu estomihi minggu infokapit na diari minggu nasalpu minggu reminius kere sadarion minggu okuli las kebetulan nak kini ngadong ate week sa penggilingan mangedehon minggu okuli tu minggu naneng Roma masuk kita tu minggu letare marurut mamu saya 7 dika dungi sahat tu palmarum adok pitu mingguon sude manuat tutuhita balgani holong ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni hajol maotta nagabe songo parbue ni panidangyota di haporsiota taringo tu hadirion ni debata asa molo didok tarlumobi di bagasan minggu sadarion okuli na dienet sian sada panugunugu sa pesalmen di pesalmen 25 ayat 15 namadok saito tongdo mangaranap mataku dopak Jehovah mataku tetap terarah pada Tuhan manuat tuhita taringo tu ketergantungan di hita jolma di bagasan pardalanan di nguluton molo pe tatean di tonga-tonga di haportibionon tarlumobi songon napitapar sita di tonga-tonga ni habata hote madok marhamuraun marhagabeun marhasangapun alait naing takas ingotota pabuah holan sian panupahion holan sian asini rohani di bata sabingdui na manupahi pardalanan di nguluta alani dada nama pulta sia bului madi di sial langit apapun upaya apapun daya apapun yang kita lakukan sesungguhnya itu karena ketergantungan bagaimana kita sebagai orang percaya khususnya di dalam campur tangan Tuhan sehingga dengan suara minggu okuli mata kita tetap terarah mata kita tetap tertuju pada Tuhan yang senantiasa kita imani di dalam menapaki menjalani kehidupan. Alani dang boy utok-utok, dang boy pikiran, dang boy pangasahonot tok kamalon, dang boy pangasahonot tok sinadongan, dohot pengaruh lana aka anak singi. Alai adong petunjuk indikasi positif siat debata. Asa songot pandidangion de tema dok tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Songonido par pesalme di pesalme 25 manugu-nugu hita taringo tu
Perjalanan ngulu tahun pabuat daktar bae salakka nature. Kita tidak akan bisa menapaki menjalani kehidupan itu kalau hanya dalam diri kita. Alai marhiti asni rohan debata nasai manapur nabori nasai totong menuat tutu kita nilai kerohanian na utuh sehingga kita bisa menjalani menghadapi bahkan tantangan sekalipun. Odo pinatu bege honde turpukta di bagasan tikion. Sardo barita purdo alu-alu taringot tu hadirion ni si Daud. Sia sehate heon nape ngajol mana terbarita iwana. Nakpe orang kecil yang sesungguhnya tidak memiliki hal-hal yang luar biasa di dalam garis keturunan Isai. Alai ala debatado nama dongani, debatado nama nuturi, debatado nama ngajari ibana, nakpe parmahan-mahan ibana. Alai justru di sido debata lau pahotto pajuwonna, ala memang si Daud pe di patuduhon ibana do nguluna nakpe siap pudan ibana, dia tetap bergantung penuh kepada Tuhan. Sehingga Tuhan mendaulat, walaupun pada awalnya Samuel agak bingung juga. Di saat Tuhan menyuruh kepada keluarga Isai untuk menunjuk siapa yang menjadi raja buat Israel untuk menggantikan Saul waktu itu. Alai songonido HP pangatusion ni kita jolma ala rupa do nani dani jolma ala yang ku debata roha perbagasan donina. Sehingga Samuel pada awalnya ragu, apakah ini orangnya kecil? Kayaknya ini kayak orang-orang terminal ini. Orang-orang di pinggiran ini. Tapi Tuhan sudah merencanakan sebelumnya. Dan kita juga melihat bagaimana Daud di saat Tuhan berikan kesempatan untuk memimpin kerajaan Israel. Ada banyak hal yang menjadi sejarah yang menampakkan keunggulan. Bahkan perbuatan-perbuatan yang hebat. Sampai pada masa tuanya. Alai didok parjamitaido, martitibedo saluhutna. Ada masanya. Dung lama tua si Daud bato tudo rekod adong regenerasi. Rekod ma bohalan sudut nauposo. Marsakap do si Daud di tikingoluna asaibanan nian boy pajongjong bagas joro duksongon ibana berjuang keras membawa sertakan kembali tabut perjanjian itu masuk ke kota Yerusalem. Sian aka bangso nasompat manaban nasida. Dia berencana bahkan dia membeli tanah yang begitu luas. Agar dia bisa membangun bait suci rumah Allah. Alai hata ala batak madok. Dari si manuk si botaradora. Dari si turu turpuk si ahut lo meneroha. Orang bisa berencana, tapi Tuhan yang menentukan. Dang macalai sasitong nasakap naulina denggani. Naro sian hadirion ni si Daud. Lau pajongjong bagas joroi songon simbol persekutuan. Songon simbol persatuan. Songon simbol memuji, memuliakan Tuhan. Alai rotu hata madok dang. Ikut tu anak komudo pasahatokku. Bajar dope si Salomo hati hai. Alai nungga disakapi debata ikon sian si Salomo do. Jala marhiti si Salomo do. Boy jong bagas jore. Atong mersongoni ahama fungsi, ahama peranan, ahama naboy patupaun ni si Daud. Asa boy tulus akai. Tidak dunian. Songoni dahat di balanga. Sian pangatusion dohot parnidan ni si Daud.
dia kaperdalanan ninguluna. Na dimulai sian ayat 14 di bagasa turpuhon. Nama dok jala idama di bagasa kasusape au na sailaun. Nunga hu pada dihiat di joroni Jahuba 100.000 talenta sere. Jala 1 juta talenta perak. Yang goto baga doh bosi dang dapat dibangun di baik kina gudangna. Toleh kaparhau dohot batu nunga hu pada de. Ikut tabamu do petusi. Ada satu mandat meneruskan panggilan Tuhan kepada generasi muda. Sian si Daud duk takas sahat tu si parion si Daud setelah dia diingatkan oleh Tuhan bahwasanya cukup. Jaladang boy ho pajongjong bagas coroi. Alana di bagasan perporangan doho jala di sido angko ngulum. Ado rasa turpuhona kamang kainang dia welu adok kata ni Tuhan ima dok tu si Daud songonon. Nunga macai godang mudar di durusoko jala nunga di hasutoko hamusuo nak kana bolon. Di bani dang jadi anggo pajongjong sada joro di guarhu. Ala godang mudar ni durusomu tutano dia dopak. Yang walaupun sebenarnya itu peperangan, perjuangan hanya membela bagaimana umat Israel, bangsa Israel di dalam menapaki kehidupan itu dan kesetiaannya kepada Tuhan. Alai ala debatado na marwari sian mulana ikon tu si Salomo dui jelar pola tawar hati dan gabi berontak ibana ai nasipata dia 4 tahun nak petua nakod apalagi tu halak nasing boy do pagulut ala huaso ini soal huaso bahkan sampai adong do di tonga-tonga ni habatahot tamadok dak tuau tu dia tu begu orang binoto manang nabi gunur nuron manang nabi gujawo nate dan terkadang karena soal haus kuasa haus harta haus kekayaan orang bisa melakukan apa saja. Si patarang idok katanya tua-tua. Tubuh lakitang di bawah nani jebi-jebi. Tubuh lakitang di bawah nani jebi-jebi. Artinya boy do halak pinautang lapau sauton akka nauk pinarsita asa jadi. Apapun dikorbankan untuk itu dan tidak melihat mau siapapun, apalagi si Salomo, si anak kona, si Betsheba, nani laku nai. Artinya kau dihita lak batak si atunggani boruna na sosahi dui, adang resmi doi pasu-pasu istri gelek na duin na. Batar honama anak haram itu dokononna. Tapi Tuhan berbeda di dalam persepsi dan disitulah kita diarahkan pada minggu estomi okuli mataku terarah kepada Tuhan. Bagaimana kita di dalam menjalani, bagaimana kita dalam melakukan kehidupan itu benar-benar karena tuntunan Tuhan. Aladido adok tulu hal nanaing berengota songo dia ma si Daud manuaton nilai na arga si hutono ni sudut no poso songo si Salomo di bagasa tikion di parade si Daud do aka nanaing siulau honon ni si Salomo tu pudian niari pola songo ni gudangna nunga ku pada dehia di joroni Jahoba 100.000 talenta sere tang binoto be tu nilai nuai ngonate kainang molomas nuai tahe sakaram sedia molopola di dok 100.000 talenta tole mo se talenta perak tole mo se tobaga busi dakolani
Doho do muse akapar hau betu siana kainganan na meragam. Dungi muse ngatong adong akapade. Ngadong ka ahli, dapola luja mangalului, isiro kapade, isiro kananeng manukange. Diro esa 5 akup ni macai torop akatukang diho. Akapadadak batu, artinya ahli batu, tukang bangunan. Akatukang batu do tukang hau. Jala torop dope, pade, ulau na meragam-ragam. Luar biasa. Artinya disitulah kita mau melihat bagaimana Daud di dalam rencana semula. Mestinya dia harus melakukan dan dia berjanji untuk membangun rumah ibadah. Alairo ribata madang dang. Alanido macai do dihita pahusor-husor hon. Hina arga ni pangaradiun di tonga-tonga ngulut tahun taringot tu parsauran ala bagas joro simbol dui di parsauran nyakana persea persekutuan jala odo na gabe payung utama di huriata HKBP niat situ dusa daiho doi koinonia marturia dohot diakonia alai marhite koinonia sude naing berengota kategori-kategori na adong dihuriai mulai sedak danak sahat rodina matua naung lansia. Bagaimana kategori-kategori itu tetap terbangun di dalam satu persekutuan. Sehingga dengan adanya gereja Bagas Joro, atik penian arong dotok panidangyo dia demado aku gereja, kau pun gereja. Kita sama-sama gereja. Gereja bukanlah gedongnya, tapi gereja adalah orangnya. Tohode secara personal. Alai naing do takas perpunguannya karena porsiai di bagasan sada Bagas Joro. Asasiania karena porsiai rap mamuji pasangap debata, rap martangiang, rap pasahaton ngului di bagasak kasatiaon. Asa di bagasan Joroi rap huriai marpanidangion. Marsaor, dohor, rap makobasi, sama-sama melayani. Jala ilona parjolo na pinatuduhon ni si Daud. Nantinya bagaimana umat Israel bisa benar-benar bersekutu, unang berpencar binasida alannya kaporang, alannya kaparaloan, dohot akalana asingi alai gabe sisada tahi sisada sakap talumobi sisada pamucion laho patuduhon hina arga dohot pabainan di bata di tonga-tonga ni bangsona songon bangso na tarpilit na paduahon naing berengota ala adong dosada pesan moral sekaligus juga pesan rohani di ayat 10 sia. Atong padiri hamuma rohamuna dohot hosamuna mengalului Jahoba di batamunai. Laos odo tema. Odo topik ni mingguta. Padiri roha dohot hosa mengalului Jahoba. Mengarahkan hati dan jiwa mencari Tuhan. Adok partikiani di leo debata di hita. Siam mulanai dung di toppa jolmai adong do partikian di lewat debata ayo no mari di toppa debata dohot saluhutna dungi diari papituhoni mau lihat makamang kenang napi udah nasugut dapola gabe mangoruya te mangabati perdalanan ningulutai alargado namar sauron alerong do pigai-pigai nakin hubai hut dia ka postingan ni gereja tanarong di DKI dang boy bemar minggu pagi alarang ngabajir jala dang boy be masuk ikebun ceruk dohot di pigai-pigai nganan bahima abati-abati totudo sada pergumulan asa tujuluan bohado unak say tolang unak say tarabat akan asongoni edang nadiba ini tapi begitulah orang memaknai fenomena-fenomena yang ada alani kurade iko siap molo didok
pediri hamuma. Bagaimana kita senantiasa mengerahkan hati dan jiwa mencari Tuhan. Totudo molodidok pediri roha. Bohama hita lau patujuluhun lomoni rohani di bata. Dan itulah makna ibadah. Ay molomar minggu hita, molomar sahur hita, tabigi hatani di bata. Di batado nagabi pusakna. Tak pardita, tak parhalado. Alay di bagasa parsaurani na yang terida. Songodia tuhata. Natahapor siyai. Nang manugunugu, manupahi perdalanan ningulutai di bagasan nasa minggui. Atik pemungkin dan saiboy tipak. Tidak selalu seperti yang kita inginkan. Baka boy do gumudang akka tantangan dadopi di bagasan nasa mingguan. Alanido, songon akan porsia hita asa parjulo, bahkan pusat perhatian, pusat hati dan jiwa. Ada dua hal yang menjadi perhatian dari diri setiap orang percaya. Bagaimana hatinya, bagaimana jiwanya pertama terarah kepada Tuhan saja. Sianido. Boy martupa saluhutna jala ido na pindah turun si Daud. Akhirnya Salomo juga tidak menantang. Salomo juga tidak memberontak. Dia mengaminkan walaupun dia merasa masih muda. Eda kinata bajar dope. Na guarrama na bajar na poso. Alai manang nasongo dia kalau Tuhan sudah mengatakan tidak ada yang bisa menolak. Mololau jo hita nuang di tonga-tonga di perdalanan di nguluta te sipata. Olodo hita lebih fokus tu haposon di pamatang. Adang cocok dope dang layak dope. Aiso gudang dope iguguti sira. Ala memang adok filosofi tamadok. Taringot tu haposon di bagai perdalanan di ngulutai rabana poso. Nasotubuan lata. Jol mana poso, nasopola, uboto, gudak, hata. Mololau jo ubagas manang ubidang pamerengata. Saya dia manuaing umur ni wakil presiden RI. Halak Laisi Gibran. Tapi dia dipakai Tuhan menjadi pemimpin di tengah-tengah bangsa dan negara kita. Mendampingi siapa yang Tuhan tekankan. Dan iman kita menerima itu. Itong-atongan ihurie pesongon itu. Jujut adong, gep adong jura pemisah. Dan adong ya tu siya umananga kanaposoi. Itu si para diota. Asa kanaposoi siap. Dan kita melihat bagaimana generasi-generasi. Ay kita yapin ajuluhian na poso duwate sudi. Dan iturmetua kita. Gara-gara tihas lo hita, esong datang, saya dia umurmu 50. Bah, heran aku metu Ina, daktar jalo hita metu te. Gari nang 20 bah, songon apa soro pe bah. Ina, anggo torlas loro hatong. Apa yang 20 nian. Alai nama umur 50 do termetu. Barang nabi no to ngolor satu jebo no kalau nama kaca mau. Bah, saya turun nang metu wina. Jala tabbado. Semangatnya karena itu akalansia. Nape nang 20 idok bah. Kira dulu di sermat do bah. Sera anak boru. Napa soru pehonin. Artinya Bapak Ibu Saudara, disinilah kita mau melihat bagaimana Daud mewariskan sesuatu yang berharga karena Tuhan telah menghendakinya. Dan Salomo harus siap untuk itu dengan cara apa? Parjulo dia rahon asa unang sian hadirionna sadiri. Alai bohado sian na pinatupa nautinotas ni sidauti boy secara bersama sehingga ada kebersamaan. Adong hasadaun marroha laho mangului dohot patuduon hasat yau terupan di debata. Nian rekod do jala memang panggilan dui di tonga-tonga nguluta.
Songo dia hita marelus tua depan di bata. Dia kapardalanan ninguluta. Alayala hatopa do huria jala tu huria do pajuon di bata. Marhiti-hiti parsaurat tahun. Di somma hita tarjou. Songo dia hita lau mangulakon lomo di ronde bata. Mewariskan juga apa yang Tuhan tekankan. Yang Tuhan inginkan dari kita. Sehingga kita bisa sama-sama terpanggil. Saling melengkapi. Saling membenahi. Saling mengisi. Itu dah. Dang di bait di bata sada si majujakta. Dang di bait di bata sada si mangiduta. Dang di bait di bata sada si malolokta. Dang di bait di bata sada si pareota. Semua ada pasangannya, sama seperti pasangan-pasangan ciptaan Tuhan sebagai manusia, pria dan wanita yang merujuk kepada kebersamaan untuk saling melengkapi. Alanido moloro si Daud madok tu si Salomo asa dipadiri roha dohot hosa mengaluli debata di situ juga terpanggil asing maju molonong mebelu ate. Ale molora dope mangulu amatar inata betaba marminggu. Taku boto rao mangunon di huria-huria nase ke ada bidulu soni. Nga homa marminggu. Barak tabudah. Pakilalan salah ni ba marminggu hoholan dai lapo. Isu kudongan di banon ay dia mata. Manak sebalik na rotak kalanasing. Untungnya kita memang ada sesuatu dan ya kita syukurilah kemajuan. Di kota-kota selalu menampakkan bagaimana suami istri, mungkin anak-anak juga karena ada variasi-variasi di dalam persekutuan itu melalui fase-fase yang tertentu. Songo di huriatau nate sampai 5 minggu sadari. Nomor lapata boido halak, boido ruas memilih mana yang lebih cocok, yang lebih tepat. Alai manang nasongo dia peyak kamang kainang bohado pajuot pamiliton debatatu kita asabui si sada kasadaun laho patuduhon hapanguluion songo si Daud. Tunan nidok ni debata lau songo dia no si Salomo muse mangului akan nidok ni si Daud songo perpanjangan itu Tuhan ini untuk melayani. Ai hajong-jongan di bagat coroidak na holan dalau patuduhon gedong mewah, gedong megah idao. Alai simbol bagaimana orang-orang percaya menampakkan hidupnya untuk hidup saling melayani. Jadi di bagas joroi narap tarjoudo ngului rap marsiho basan. Retado parmingguon dohot pakobasiot di HKBP Rawamangun. Satu nama naruho nakaruas na hudul. Tusaka mamang, tusaka mo inang. Adong do penganan nina. Atik pesipata ruas itu alam tu giceng mau. Nina HP gudang do pena kosong tarsongo ni marupane. Ini juga merupakan bagian bagaimana kita mengkaderisasi dan mewariskan agar semua orang sama-sama bisa melayani. Dan itu nanti akan merujuk kepada ketekunan. Gabelam taridama panguluyotai. Bahkan gabelam ukap madihita. Pasu-pasu natahirimi di tonga-tongani pardalanan ninguluta. Jala pada akhirnya ujungna kamangkainang diberitakan marhite buku sada kronika 22 on di ayat 10 sia. Ala adok sada secara dohot nauk pinukan ni si julu-julu tubuh iku mulak tu kacingna mulak tu ugasan tu ingananna ahamai poti para padanan. Daud merasa tidak nyaman, Daud tidak merasa aman, dia tidak merasa damai. Karena apa? Karena simbol tabut perjanjian merupakan simbol kehadiran Tuhan. Sehingga harus sesungguhnya secepatnya unang bese di robea di dolok-dolok alai boy mati pak gabisianima lam terida songo dia bangsoi songo dia nani rajaan nai rap mangulup pun pabainan di debata
Laos ima berita nauli tu hitan waing di bagasat tikyon. Bagaimana kita senantiasa di dalam memaknai panggilan Tuhan baik sebagai bapak-bapak, sebagai ibu, kaula muda, naposo, anak boru, danak doh takalan nasing. Asa totong roha pikiratai saya tertuju tua dopan de bata asasiani adok panuturion unak saya Jepang napa julugugu babudi uhum. Yang terkadang kita juga tidak sadar hal-hal seperti ini membuat istilah di dongata nama dok berabi. Ikon na di rohakku do, ikon na di pikirakku do. Audo pe manot tuhod di hurion. Audo pe manot tuhod di punguanon. Tidak seperti itu orang-orang percaya. Bahkan Paulus pernah mengatakan, masih pajulu-julana mahamu mangulahon dohi nadingkane. Kita semua sama-sama terpanggil. Ido astuan ni molodidok. Saitong do. Mangaranapi mataku depak Jehovah. Mataku tetap terarah pada Tuhan. Nomor 8. Holan nasihat Tuhan itu, holan nasihat di bata itu, rujukan na utama, na prioritas di kita, lahu mangula aka ulauta siapa hari. Alan itu, molo itu, atau padiri hamu ma rohamu. Padiri hamu ma roha, pikiran, ate-ate, pusu-pusu, sude nasa perdalan ngulutai, lau mangalului dohot makanguluhon pabahenan di bata. Tuhan Yesus memberkati martang yang mahita. Mau lihat mau sobok kami Tuhan nunga taruli kami di katam. Sada mutihan ama cairgana manuku-nuku kami. Di pacuo dot pamili tomo di kami khobar tu sileleomo. Barita nauli sian napi natupan ina posom na sailaon si Daud. Namar sakap na pajongjong bagas jor. Alai Tuhan, ala hodo na manotopon sakap dosa kajol mau ni. Asa unang markul kulibana. Ala nunga di paradeho anak konna songon generasi penerus si Salomo laho patuluson saluhutna. Jala dang gabi panari taon, dang gabi ngutungut, dang gabi hasisiga di nguluna. Alai diajar hodo naktu si Salomo. Bahkan marga siani di bohali di paradia kana khobar si patupaonna. Asa siani lamar sangap ho Tuhan. Marhite-hite parsauran. Songodia natoras maradopon anakon maradopon natoras. Laos ima barita na arga di kami di tonga-tonga di perdalanan ningulu nami sahat roditikyon. Nama do mau lihat kami Tuhan melubui kami rat memuji pasangap kuar di tonga-tonga di parsauran di hurion. Jala homaleto kami ma aka perdalanan di hurio di bagasan na saminggon marhiti akatiting na masa. Adong dadana na sorang adong nanaing pajongjong parsaripeon dohot akan marpardumo tu sitar lumubi di akka ruas ni huriam natongon mengadupi parsahiton adong dopun waingi na tinggal di perawatan di rumah di Jabu alerong di rumah sakit dohot yakka inganan na maragami hodo pada na sumurung hupasatami tuho Tuhan asa say homa mangalehon gugu hamalumo talumo bimarte ubat si panganod o tangan-tangan ni para medis. Lau subuh kami nang keluarga natongo tardudun di bagasas si taonon di minggu na salpu sahalak na tua-tua nami paropuan siya tonga-tonga ni huriamon inang buru sinabela naung majuluan ni ngulu nami. Sudi nai hupasatami matuho. Say homa naman upahi pakubasio di tonga-tonga ni hurion marhite hita kapak kubeson no posom ni uluhon ni paditaresot dohot akadonga parhubas di hurion nanga kamanami nanami parkalado diaka pelayanan kategorial dohot di pelayanan sektoral sado kola tuhodo kami marsitiupan tuhodo kami pasahat diri asa saihona majuluan ni naniulan ni tangan do pikiran nami tarlumubi huriamon gabe setotong manuaton pasu-pasu dohot las ni rohana siakko atau padiri marohanami dohot khosanami asa saya totong radi ngulu nami mangalului dohot makang uluoko di bagasan ngulu nami siap hari urasi mahami sedosa pangalason nami marhiti Tuhan Yesus Kristus husobok kami tang yang pangiduan nami tuho amin.
Mari de mahita Mose sian buku de 772 ayat saduduna somaita pasahat peliata dapat duahon. Tau dute dua los jongjok kita saluhutna. Tatangiakon mapeliata. Ali di bata manamina di Banua Kijang. Kodo harorwan ni saluhut sileo-leo nadinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Upasata mima siya nanilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum.
Pasu-pasu mejala ramoti. Asahu parkasya kami piliano pati buluhon karaconmu. Di tonga-tongane kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite todim. Asalam tadahami gudang ni sililion mitu kami. Asalam girgir kami madok maulat itu ho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Kijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tungaon songona di Banua Kijang. Lehon matuhami sadarion kanguluan siapare. Sesama dosa nami songon panesanami, di dosa didongan namar dosa tuhami. Unak kami tugyo tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu mari kita